Atım Mámbetkárim, jasım 27de, Jaslar dápterine kiritilgen onlaǵan jaslar birigip, eshki satıp aldıq. Eshki, sol eshkini kóbeytiwdiń háreketindemiz. Keleshekte bir jıldan, Quday qálese, 100 eshki qılıwǵa niyetimiz bar, 100 eshki qılıp. Bunıń góshinen, júninen paydalanıp, bizler ózimizge dáramat keltiremiz. Bul, álbette, ózimiz ushın úlken bir imkaniyat. Ózimiz ózimiz jumıs penen támiyinleymiz. Bunı bizler sol 10 bala alǵan adamlar, 10 balanıń ishinde bul ózimiz kelisken halda gezekpe-gezek baǵamız jaylawlarǵa. Ózimiz basqa kúnleri, bos kúnleri ózimiz jumısımızdı isley beremiz. Bul bizlerge de úlken imkaniyat boladı. Biziń Aqterek máhállesinde jaylawlar kóp bolıp, o jerlerge bizler qırlarǵa aparıp, olardı baǵamız, ot-shóplerin beremiz. Budan aldın jumıssızlıq nátiyjesinde shet ellerge bir neshe jıllar dawamında jumıs isledim. Házir bolsa ózimniń úyimnen kirip shıǵıp jumıs islep atırman. Bunday járdem ushın kóp-kóp raxmet aytamız.